India has a population of more than 1.4 billion and generates 26,000 tons of plastic waste every day. Lapen asamalong arni vang plastic waste apai nang litum chinima. Lake 2.99 lakhs kgs. Ili tum Karbi Anglong ke langko anlo ne alon ke do langroi langjeng pen chenglok inglong arlok bon sitaminon air pollution land pollution lapen water pollution apai nang ke bat boma joini non eprang ke wang jilanga porke Karbi Anglong along le atomon ki juna lang nang polluted bom lo nang heng no bom lo non ningkang kep api baglo te ili tum along risitame non ki juna lang ka ve pen chenglok Tomon kahino penchenglok lapen kiso kiun e oga pran kahino penchenglok non ili muni da kai lapen marat mareng to makai non kisung tektik jia porno nang le igbom lo lapen ahok ili tum plastic use ye pustame ili tum un e athe e hempen plastic ke dog chenglok shopping mall e dam sistame ba kulat bethe bethale tum dam sistame plastic bag abete ili tum kam masi chunche bon sistame ili tum la swap plastic bang ili tum lang bethe betha lang roi bethe betha lapen toar bethe betha ili tum ke war bedet masi nili chuning rilo lapen ili tum un polote elong dim bi ora ladak me thor bom war bom sitame ili tum thang ka siksa gave bon sitame non ke ili tum lang dam lo polote ili tum lang roi bethe betha plastic glass a chet war chon pin lapen ili ekengang se lang roi long ki sunjian ta e phong ma thanang ko ti e okchung hurdo kok titi lasi nilika to kabena chuning rilo say no to plastic stop plastic pollution be part of the solution cardom